Bonjour à tous, bienvenue sur Juste Cuisine. Aujourd'hui, je vous présente la recette des poivrons à la sicilienne. Donc voici les ingrédients qu'il vous faudra pour cette recette. Donc il vous faudra 3 poivrons, un vert, un rouge, un jaune, 4 patates, un cube de bouillon, du sel, du poivre, 2 gousses d'ail, un oignon, de l'huile d'olive, et enfin de l'eau. Commençons donc notre recette. Tout d'abord, lavez vos poivrons et coupez-les. Enlevez donc les filaments et les graines de votre poivron. Et coupez-le en lamelles, comme ceci. Une fois que vous aurez épluché et lavé vos patates, coupez-les en lamelles, un peu comme vos poivrons, comme ceci. Une fois avoir épluché votre oignon et vos gousses d'ail, coupez-les en petits dés. Prenez donc une poêle de taille moyenne, comme celle-ci. Une fois que vous aurez coupé en morceaux vos oignons et votre ail, mettez-les dans votre poêle. Versez-y un fil d'huile d'olive. Comme ceci. Allumez votre feu et faites revenir le tout. Lorsque le tout se sera bien épaissi, ajoutez-y vos poivrons, comme ceci, suivi de vos patates. Comme ceci. Alors, tournez un peu le tout. Ensuite, ajoutez-y votre cube de bouillon. Comme ceci. Et recouvrez avec de l'eau. Comme ceci. Recouvrez votre poêle d'un couvercle, comme ceci, et laissez cuire à feu modéré. Laissez cuire le tout pendant au moins une demi-heure. De temps en temps, venez tourner, comme ceci, vos légumes. Et recouvrir. Et en fin de cuisson, assaisonner le tout. Donc avec un peu de sel. Et un peu de poivre. Et tourner le tout.
Voici les poivrons à la sicilienne. J'espère que le résultat vous a plu. Si ça vous a plu, cliquez sur j'aime. Ou alors laissez-moi un message, je vous répondrai dès que possible. Ciao !